wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa addala tarkiba khalqihi bi taswirihi wa jayyana suratal insan bi husni taqwimihi wa amarahu bi tassin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la fi uluhihi wa izzatihi wa asyhadu anna wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li zami'i khalqihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladhina adharu si'aral islam min dhulmatil kufri wa qubakihi amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun ittaqullah aqbilu dinnal islam fa innahu haqqun wa ghayruhu dhalalun wa kufran. Al-mukarramun para alim ulama warasatul anbiya, guru-guru urang sadaya, para sesepuh pondok pesantren, para sesepuh majlis taklim, madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, mangga dina ieu wengi urang sami-sami doakeun muga-mugi guru-guru urang sadayana diparaoskeun yuswana, kumargi urang masih memeryogikeun ilmu-ilmuna. Nuku pribados dipihormat keluarga besar Bapak Dedi Haryadi miwah Ibu Desnawati, oge keluarga besar Bapak Ato Soeharto miwah Ibu Nurhayati, urang sami-sami doakeun muga-mugi mantena sing dipanjangkeun umurna. Kedua mempelai Putri Sandiki, urang sami-sami doakeun muga-mugi dijantenkeun keluarga anu sakinah mawaddah warahmah, di mana gaduh harta-harta anu barokah, di mana gaduh turunan anu saleh tur salehah. Sebelum tausiah dimulai, diawali dengan permohonan maaf beli bisi engkeun dina waktos ngaos ada kata-kata yang tidak berkenan, satur anu teu kaukur, reka basa anu pasalia, laku lampah anu teu mernah, dugikeun ka aya salah salios jamaah rakeut manah ulah kirang-kirang ageng ngahapunten. Terus terang Rukman ini adalah manusia biasa. Saya banyak kehilapan, saya banyak kealpaan, dan saya banyak kekurangan. Kita yakin kesempurnaan hanya milik Allah semata. Betul? Jalmi mah saya awon teh kumaha basa. Materi pertama tentu saya akan menyampaikan tentang hak dan kewajiban suami istri. Yang pertama, materi yang saya sampaikan untuk putri, standarisasi wanita yang baik. Yang pertama, khairun nisa iman idza nazarta ilaiha saratka. Istri anu sae apabila dipandang menyenangkan, man itu rujuknya kepada suami. Jadi istri anu sae mah wanita yang baik, wanita salehah apabila dipandang menyenangkan. Yang senang itu suami, bukan orang lain. Tak kadang-kadang jalmi aya nu teu ngartos, kaluar ti bumi geulis siga bidadari, ari mayunan salaki siga kunti. Kaluar ti bumi geulis siga ratu, mayunan salaki siga hantu. Ulah kitu cantik untuk suami. Paham tidak apa yang saya sampaikan? Apakah dandan bernilai ibadah? Ya, kalau untuk suami. Tapi dandan bisa jadi musibah kalau cantik ingin dipuji oleh orang lain. Jadi sekali lagi naukidan tolong didengar putri, sekali lagi cantiknya untuk suami, bukan untuk orang lain. Mata tadi kan Bu, ada pakaian ketika akad nikah, betul tidak?
Ada pakaian ketika menerima tamu, betul tidak? Berapa kali tadi satu hari berganti pakaian? Sampai 2 sampai 3 kali, betul? Ini adalah edukasi, mendidik. Tah gitu ari payunan caroge teh. Mulai malik keluar ti bumi meuni sararae gareureus sarareungit. Ari mayunan salaki hayu we daster. Nu kararoho. Bari meunang nganyuk kana 2000 sapoe teh ya. Jadi sekali lagi cantiknya bukan untuk orang lain, tapi cantik untuk suami. Poe kemis teh luluran, kudu nama ibu-ibu teh berikan pelayanan prima kepada suami tercinta. Luluran poe kemis teh pakai purbasari, sari bungkuang, Wardah, Mustika Ratu, Garnier, skincare biar glowing. Lima waktuna dipakai malam Jumaah, mawa sisir kerap. Baksalah kita betah di imah dan ningali pamajikan. Ibu sekali lagi ya, cantik untuk siapa? Untuk bukan untuk orang lain. Seperti ganti atau My Love, California, American Standard, Lalros, Kintakun, My Love. Lima seperti urut spanduk kan. Tak salah kita tebetas ada berang-berang. Jadi sekali lagi Neng Fitri cantik untuk siapa? Suami. Akselerasi waktu saya sangat terbatas. Yang kedua, wanita yang baik adalah waida aksanta alaiha abarotka, apabila diberi bersyukur. Sekali lagi Neng Fitri, wanita yang baik diberi bersyukur. Pangala gede pangala letik relatif, nu penting mah berkah. Untuk apa besar kalau jadi musibah? Sedikit mencukupi lebih baik menurut saya daripada banyak melalaikan. Mari kita lihat Sa'labah Khatib Al-Ansari. Ketika miskin dia rajin beribadah, salat berjamaah awal waktu, bahkan safnya adalah saf yang paling depan. Tetapi ketika diuji dengan kemiskinan dia kuat. Begitu diuji dengan kekayaan, Sa'labah berlimpah harta, mulai tidak melaksanakan sholat berjamaah. Beh dituna dipentajah ke alimen. Nah, jadi yang penting mah ibu berkah daripada banyak jadi musibah. Nah ini Neng Fitri begitu ya. Jadi diberi itu selalu bersyukur. Masya Allah ya karim. Bahagia itu bukan di logam mulia, tetapi bahagia itu adanya di akhlak yang mulia. Tenangna rumah tangga mah lain di materi, tetapi adanya di hati. Kesempurnaan hidup bukan di baju, tetapi adanya di kolbu. Punya harta bukan untuk sombong, demi Allah punya harta untuk menolong. Jangan takut miskin Neng Fitri, karena rezeki sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Betul? Jangan takut miskin, karena kita diciptakan oleh Allah yang Maha Kaya. Bukankah emas, intan, berlian, surga dan neraka sadaya lagi diciptakan ku Allah anu Maha Beunghar. Nu penting mah urang mah luruskan niat, sempurnakan ikhtiar, laksanakan kewajiban, laksanakan rukun fardu dan sunnah, baik sunnah muakkad, sunnah nawafil atau sunnah rawatib, yaitu sunnah yang menyertai salat wajib ba'da dan qabla, milik rizki mah nuturkeun. Itu saur pun guru oke. Ibadah we urang mah sing jongjon. Bu, diberi duit ku salah kita kudu bersyukur. Mamunyan manyun buat baut bang kenal bang penuh temahi model zaman kiwari sakit mah. Ya salah kiki lidah yang merenu gede, tapi aku mah apa atuh dah. Suami anda kan tidak sekaya seperti Nabi Sulaiman. Suami anda kan tidak setampan seperti Nabi Yusuf. Suami anda tidak sesabar seperti Nabi Ayub. Suami anda adalah laki-laki akhir zaman. Betul? Jadi wanita yang baik diberi selalu bersyukur kepada Allah yang Maha Ghafur. Eta anu hade mah pangala leutik pangala gede ge oleh ditampi we alhamdulillah. Besar jadi musibah, sedikit mencukupi tapi getol ibadah itu lebih baik. Buat baut bang kena bang kenung batur mati ngali cenah laki rabila rabagja pahit beuh rumah tangga teh geus alanyar keneh lalila keneh ini bareunghar batur mah imah nage make minimalis, ari orang bilikinis. Imah batur make parabola, ari orang paraseuna.
batur mah mobil lagi es kudo ada orang hayo heng ada dorong es cincau batur mah tinggal di mobil lagi karimun ada orang karige batur mah HP lagi Nokia ada orang Nokia dibengket cenah ku karet. Yang penting mah fungsi HP bukan untuk gengsi tapi untuk komunikasi, betul? Awas, wanita yang baik dipandang menyenang, diberi bersyukur. Yang ketiga fitri, wanita yang baik apabila suami tidak ada menjaga kehormatan. Tolong didengar, wanita yang baik ketika suami tidak ada jaga kehormatan, jaga harta yang ditinggalkan. Ada yang ingin tahu wanita yang baik? Suami bekerja, istri berdoa. Namun salaki dagang, pamajikan duha. Namun salaki kasawah, ampatkan sajadah. Namun salaki usaha, pamajikan usoli. Suami, istri bersinergi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Ngeunah hai rumah tangga kitu mah. Ieu masalah ki eueuh teh momotoran warawiri. OTW juga gidi salaki eueuh teh. Usum teh salaki eueuh teh cicing lain budak gidi. Jaga kehormatan. Perempuan tolong didengar, tidak boleh memasukkan laki-laki yang dibenci oleh suami, haram hukumnya. Dengerin tuh. Sekali lagi, si istri ketika suami tidak ada, jaga kehormatan. Perempuan tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram, terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, haram itu hukumnya. Jadi kalau suami tidak ada, jaga kehormatan. Paksiru doa, seukeun ngadoa, genah rumah tangga kitu mah. Di masalah ki eueuh teh uang riung arudunan dan sebelah. Dari ngararumping ngomongkeun batur ngala seberang. Tidak ada faedah, manfaat sama sekali. Lebih baik diam. Diam itu emas, tapi sedikit sekali orang yang mengerti tentangnya. Betul? Yang bisa menghantarkan masuk ke neraka ada dua. Salah satunya adalah lisan dan kemaluan. Hati-hati. Nih, hei, nasihat Rasul. Begini. Artinya apa? Mulut dan tangan. Ini pembicaraan. Yang kedua, tangan adalah tulisan. Oleh karena itu bijak, cerdas dalam mempergunakan media sosial. Sekali Anda komen, sekali Anda menulis, jutaan orang melihat apa yang Anda tulis. Sok ngarareunah we komen-komen teh. Sok ngarareunah we tulis teh. Akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah. Kudu bijak, kudu cerdas nggunakeun media sosial teh. Masalah kigring teh urus ya lain dipoto. Masalah kigring teh kalau dipoto coba di-upload status suami mentaber. Jadi sekali ini badai naukidan suami dagang istrinya salaki usaha pemajikan usul, salaki bekerja istri berdoa, salaki kasawah ngampatkan saja. Tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami. Suami tidak ada, perbanyak membaca doa. Tapi itu rumah tangga mah. Tinggal kolot baheula, saladerhana tapi tidak pernah mengeluh, tidak pernah putus asa. Anak loba kaurus, loba komen. Syukuri we, nikmati jalani apa yang ada. Benar kolot baheula mah. Sawah teu pati lega. Masantren, budak bapak nanya tukang tani, inung ibu rumah tangga. Budak masantren di Sunanul Huda, budak masantren di Salopa, budak masantren di Haur Kuning, budak masantren di Manon Jaya. Bapak tukang tani teh balik jadi kiai. Tuh hari barokah nya. Kolot baheula mah dagang saminggu 2 kali poe Rebo jeung poe Sabtu. Ngangkleng kalau lembur ditanggung, tidak pernah banyak ngomong, syukuri nikmati apa yang ada. Seketika si suaminya dagang pemajikan duha ada berkah. Dagang baheula mah ngangkleng kalau lembur dagang samak, dagang kompor, dagang kosmetik, dagang minyak keletik teh lain bohong. Tapi barokah ini budak jadi bidan, budak jadi guru tuh bermanfaat. Dagang make motor, dagang make mobil ge gede bati ari jadi musibah marek naon atuh. Anak-anak narkoba, rumah tangga guludug, tinggal panggih dordar we, keharmonisan. Tete nu para sewe teh rumah tangga guludug teh. Dordar we, meneueuh keharmonisan. Salaki sare curiga dina HP sin aya naon dipariksaan.
salat kieu ge moal bodoh atuh hapus pesan sebelum pulang. Bener. Sekali lagi, ai salaki ka sawah teh amparkeun saja. Salakina teh ka sawah dalam rangka menyempurnakan ikhtiarnya. Ya. Tani we biasa we di lemur mah panah. Imahna ge sederhana we setengah badan handap teh mah luhur bilik. Cur-cur cai harerang di papaes malah mandar kembang warna-warni. Matak resep ningali matak betah nyicingan. Hareupeun imah teh kibeling jeung daun wera teh simbol loba nu eling jeung loba nu era. Ini salakina teh ka sawah. Mawa teh kokoneng pan paranting minum di sawah teh kona teh pamere teteh tidulurna anu balik di Mekah. Panamun ayeuna ka Mekah awal-awal walimatus safar marangihan bari ngeupelan balik di Mekah teh daratan ayeuna mawa hayam sok dibere teko gedena leutikna teko teh kumaha hayam teh hayam gede teko gede hayam leutik teko leutik mun aya nu mawa enog sok dibere kopea lamun teu mawana naon mah kacang dua we jeung korma opat. Ini salakina kasal tak pemajikan teh ngaparkeun sajadah bismillahirrahmanirrahim bari make mukena nih mukena tasik teh nya aya kan mukena tasiknya hubulwaton minal iman cinta kepada negara sebagian daripada iman cintai dong produk dalam negeri make mukena tasik anu bordel komputer aya kan Masya Allah ya karim mayun ka kiblat bismillahirrahmanirrahim sholli sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala Allahu Akbar. Bangga aku mah punya istri seperti itu teh. Dalam tubuh kita ada 360 lebih yang harus kita sedekahkan. Ingat, pina awak kurang teh aya 360 persendian yang harus kita sedekahkan. Sahabat bertanya bagaimana tata cara mensedekahkan? Kumaha ya carana? Baca kalimat tasbih, tahmid, tahlil, agungkan asma Allah itu sedekah. Salat duha juga merupakan sedekah. Eta nu hade mah. Beres salat duha, ulah langsung ngadoa tata tertib. Urang mapan ahli sunnah wal jamaah membaca istighfar. Kenapa beres salat membaca istighfar? Ambil hikmah, ambil ibrah, ambil pembelajaran. Kenapa beres salat membaca istighfar? Ada beberapa hikmah yang harus kita ambil. Takut-takut dalam kita melaksanakan sholat bacaan kita kurang sempurna, baik tajwidnya, tilawahnya, fashahah, makhraj, sifatul huruf kurang disempurnakan kumaca istighfar. Pilih waktu sholat teh hate kumalayang Allahu Akbar eta kompor teh geus dicetrekeun acannya ya Allah ieu duha jeung kawuruan. Kadang-kadang itu kan ieu teh bacalah istighfar setelah sholat menyempurnakan kekurangan gitu. Betah diberes sholat teh wiridan cekulot baheula teh da urang mah ahli sunnah wal jamaah. Mau beres sholat teh lu mau kena mana cocolok, mana remote, mana HP. Itu we kalakuan teh mana remote, mana HP, mana cocolok. Hayang nyolok kan gitu teh. Beres sholat teh wiridan dan mana remote. Aya salat maghrib sarua jeung iklan beres salat beres aya kitu. Bu, Ibu, setelah membaca baca kalimat-kalimat thayyibah, baca sholawat, berdoa kan? Dalam doa salat duha, mohon maaf, Allahumma in kana rizqi bisama'i ya Allah, kalau memang rezeki di langit turunkan. Kalau memang rezeki di langit turun, kalau memang rezeki di langit turun, bapakna tukang tani, budak pesantren jadi kiai, juara musabaqah qiraatil kutub lomba baca kitab kuning kahiji, apal Johar Maknun, alfal Alfiyah, Ibriti Kailani, bapak tukang tani, budak jadi kiai, rezeki tah ya Allah. Bukan hanya dalam bentuk materi, tapi rezeki dalam bentuk yang lain, dikaruniai anak yang soleh, dikaruniai anak yang soleha, dikaruniai anak yang sabik. Artinya anak sabik lebih mulia daripada kedua orang tua. Bapakna beli macul kulit tanur, anak jadi insinyur. Bapakna supir angkot, anak jadi pilot. Inungna jeung bapakna apal jud 30, anak apal 30 jud. Tuh eta malus mah. Kayak gitu. Ikhtiar atuh sempurnakan. Duha doakeun anak. Cuma boro-boro batur duha teh ngararumpi ngomongkeun batur. Bari kararomen karena milik rezeki anu dipilih ku batur
tetangga beli kompor hareudang beli atuh haus sorangan si durung. Tetangga beli kulkas asup angin saya tahu dikerok ku salaki teh teu beureum kalah ka gambar kulkas tamongna teh. Batur meuli mobil kararomong deket warung tanu deket masjid teh warungna teh. Kararomong teh saya teh mobilna anyar nganyuk keun bae da miluan mayar make kudu riweuh. Dari sini mau nagih ka didinya batu nu gaya maneh galong dan nu berupanas mah knalpot cek knalpot teh jadi ece nu ngebul lain seurik saeuring ieu aya dan kitu aya batur hajat diomongkeun ibi geus kaonangan acan uang geus kaonangan acan urang mah karek balik ngabejaan dagingna liat di bener kita seurik ge aku banget gitu kok. Daging hayang ibu coba dimere 10.000 gitu atau lamun hajat teh merekan selamat datang di Jeung Sumping mohon doa restu 100.000 hipu 5.000 liat gitu aya dagingna hipu jerukna mandarin sauna raja sere hajatna di hotel berbintang asakan ngeunah panganten geulis hanya kali kawinna ka aki-aki tuh daging hipu panganten liat. Ini banyak yang merekam nih, saya sudah terlalu banyak di medsos, saya sudah banyak di YouTube, tolonglah bijak dan cerdas dalam mempergunakan media sosial. Nanti masuk lagi ke YouTube, banyak lagi yang komen. Demi Allah, saya pakai huruf qasam, wallahi billahi tallahi. Boleh tanya kepada Haji Dedi, saya tidak ada sekretaris, saya tidak ada ajudan by phone, saya datang sendiri dengan tulus dan ikhlas. Tapi bagi mereka yang mendengarkan tausiah melalui media sosial, kadang-kadang kan komennya, ngomongnya, ya Allah, ya Karim, saya sudah datang, masih saja ada yang komen. Makanya mohon maaf kameramen, untuk pribadi sajalah, untuk tidak dimasukkan ke media sosial. Dan nu penting mah ngaji mah lain viral, amalkeun. Baheula ge ngaji. Jadi liput-liput kieu henteu. Nu penting mah diamalkeun we. Itu untuk ibu-ibu paham ya? Jadi wanita yang baik dipandang menyenang, diberi bersyukur, suami tidak ada jaga kehormatan. Sekarang untuk Feby, Diki ya. An Muawiyah bin Haidar radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah ma kun zauji ahadina. Apa sih kewajiban suami kepada istri? Suami berkewajiban memberikan nafkah laki. Matak mas kawin tipa megat laras. Paham tidak? Baheula dengan lamun aya nu nikah teh ngaleutkeun teh ngabandalut umat-umat yang pinang abrul-abrulan baheula mah mawa dongdang hajat teh heuh baheula mah mawa dongdang segala rupa blek ranjang putu mayang kue ali dapros suluh kado-kado bage dihias baheula mah bener hajat baheula mah kitu da ayeuna mah mobil loba barang bawa saeutik teresep kan gitu bener baheula mah mobil saeutik barang bawa loba baheula mah kaca teh genah mah loba ini ngilu barang bawa saeutik. Bu Ibu suami berkewajiban memberikan nafkah lahir tapi ingat yang halal ya sesuai dengan doa yang kita panjatkan, betul tidak? Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang selalu ingat kepadamu, orang yang selalu mensyukuri nikmatmu, wa husni ibadatika, jantankeun abdi jalmi anu sae ibadah ka Allah. Nah, anu sae ibadah ka Allah diantawisna berikan resiko dapur kepada anak dan istri yang halal, yang halal. Tapi itu mere anak pamajikan tina nu halal. Gimana mere anak pamajikan tina riba, transaksi ribawi apapun namanya haram, tidak ada keberkahan. Darengikeun tareng tengir. Tadarengikeun sakeujeun ka Bang Emok, sadarengikeun. Di mana-mana ini teh Bang Emok teh geun merajalela. Loba nu kacau rumah tangga gara-gara Bang Emok salah kitu nyahoeun. Uang riung ngararumpul. Poe anu Bang Emok. Riba mah haram, hukumnya sudah jelas, betul tidak? Apalagi kalau Anda mendengar kajian-kajian tentang bahaya daripada riba, Allahu Karim, seperti menyetubuhi ibu sendiri, itu riba itu lebih jahat daripada berbuat zina. Dengekeun
hindari riba, syukuri nikmati apa yang ada. Jadi tolong ya, suami berkewajiban memberikan nafkah yang halal. Kuli macul, kuli tanur, kuli bangunan, dagang, damal, tani. Ai berkah mah ngawujud. Dina riba mana buktina? Orang-orang yang memakan riba itu tidak ada ketenangan. Katingali jika loba duit tapi jero nama leuwih leunyem tibatan kandong-dong. Eueuh katenangan eueuh kitu teh grupna. Ibu-ibu eureunna tah kana Bang Emok teh coba. Di manggeus munah teh ngagedean da lancar cenah jatuh. Ya, berikan nafkah yang halal. Yang kedua, suami berkewajiban untuk memberikan nafkah batin. Mari kita lihat, sebelum bersenggama ada aturan. Lain ku nafsu tapi kudu ku ilmu. Ketika Anda akan memberikan nafkah batin kepada istri, awali dengan mensucikan diri, wudu heula. Orang-orang yang gawa wudu, orang-orang yang menjaga wudu, itulah orang-orang yang akan mendapatkan syafaat nanti di hari kiamat. Orang-orang yang menjaga wudu, itulah orang-orang yang didoakan oleh malaikat-malaikat Allah. Orang yang menjaga wudu, mohon maaf sekali lagi, itu amalan yang bisa mengangkat derajat kemuliaan dan mengampuni dosa. Anda baca dalam berbagai literatur, baik dalam kitab Kifayatul Akhyar, baik dalam Safinah atau dalam kitab Fathul Mu'in, atau dalam kitab-kitab fikih yang ditulis oleh para fuqaha. Kalau kita berwudu dengan tertib, lantas kita akhiri dengan membaca doa, merulukkan dosa-dosa orang, baik yang ada dalam mulut kita, dalam tangan kita, dalam wajah kita, dalam kaki kita. Tah dosa teh dihampura ku Allah. Mata di mana nek sare wudu. Malaikat berdoa, karuniailah, kasihanilah. Barang siapa yang sebelum tidur dia berwudu, akan terhindar dari penyakit kusta, akan terhindar dari penyakit lepra. Barang siapa yang berwudu sebelum tidur akan terhindar dari sihir dan guna-guna. Siapa orang yang berwudu sebelum tidur lantas dia wafat, wafatnya dalam keadaan sakit akhirat. Ngamalkeun sunah teh atuh mukil, da wudu teh teu make pulsa, teu make kuota. Keur ngaji mah ungah-ungeuh beres mah nyata tak iris teh. Sok ece meme sare wudu heula, jujurlah padaku. Wudu heula nek sare teh sunatna. Dijaga, dipelihara dari kejahatan jin dan manusia. Wafatnya wafat dalam keadaan sakit akhirat, terhindar dari sihir dan guna-guna. Nek sare teh wudu. Di mana sare teh pelembab, saya teh nek sare teh pelembab. Masker malam, pemutih, halis ya beak kahe bos ku open. Bapak-bapak osok ka mesare wudu heula teh. Wudud mana mah mesare teh lain wudu kalau ka udud. Ngopi we matak sare daging geuning gasahan teh. Sol da gablek salaki teh. Bicara ulah ngarokok molotov. Pamajikanna teh begang da dipolototan wae. Ampurannya kami baregang. Aku udah segala boga segala aya resiko gede ge dari molotov wae mah teu kuat atuh. Pariksa ka bidan normal, dibawa ke dokter penyakitan, dirongsan ke rumah sakit, masuk ke ruangan radiologi, hasil rongsan teh jelas gambar salaki keur molotov. Ampurannya kanu barga, rongsan isuka. Dua rakaat di Masjid Kuba seperti melaksanakan ibadah umroh secara sempurna tanpa berkurang sedikit pun. Dibawa tuh keluarganya, itu kan haji Dedi, doakan waktu untuk keluarga dan juga cara usaha kudu aya waktu. Nah, segala pakai. Tinggal ini isuk balik sore itu pernah balik penting kan? Kayak beja pangit balik subuh cantana. Betul tidak? Tapi tinggal kali ini isuk balik sore. Budaya kaparaban, pemajikan aja paling bahasa kaparaban, nakoga, aman hikmah, aman imroh, aman pembelajaran. Ada waktu untuk berusaha, ada waktu untuk kerja, tapi ada waktu untuk anak berkumpul bersama agar anak tidak terkena pada penyalahan narkoba. Gitu waktu. Ayo usaha, oset tarikh. Buati. Jangan sekarang narkoba mah terulungan bisa batur mah teu. Dengan mus. So, ini desa kampung mah. Pemajikan nyeusuh nya ngurus muda. Maneh
nama ningali kuku mulai olangan kesel sakampung mana dipenta duit tegableng ayeuna kopiah cepet jam 4 ai eupan inoy tongkol kroto make esen anak dang jeung kurung aya di dieu nu kieu salah keuceul ledek celung cara kana sepan da sakala rupa ge aya aturan bener teh awas nih edukasi saya ya tolong luangkan waktu ya Allah nelpon balik mana lah peluk anak penuh dengan kasih sayang mama masak masakan yang paling disukai usaha nggak kekalus eta teh minantu euceul ya sekali lagi suami berkewajiban memberikan nafkah lahir yang lanjutkan tidak hanya halal begin lanjutkan suami tidak boleh khas pandang istri penuh dengan kasih harus ada komunikasi meluangkan waktu untuk keluarga paham tidak lanjut kapun guru tekan tos pan masantren di Manon Jaya pan gitu nasihat ulama sholat teh awal Dimas dasarnya sudah jelas barang siapa yang dari rumahnya berwudu dengan tertib dan baik diakhiri dengan berdoa dia berangkat ke masjid kaki kanan birahmatillah wal magfirah hei kasihanialah karuniailah ampunilah angkatlah derajat kemuliaannya subhanallah ya karim bapak-bapak kalau ingin anda hidup bahagia ayunkan langkah ke masjid sholatnya berjamaah awal waktu di masjid itu cuma ngomong kabatul ahli sunnah wal jamaah ayo sholat di imah nah dengerin siapa sholat di imah ngomong kabatul ahli sunnah wal jamaah ayo sholat di imah masih kita ini mah menjulang tinggi mencakar langit di atas sirap di bawah permandani pakai karpet pakai neon tapi eusina ngaten melang sholat maghrib 3 jajar masih gitu gede lamun persib teu main persib main lah di luar ngajajar sholat isya 2 jajar sholat subuh 2an ngajajar madan eta anu kemah menjadi imam makmum nu wiridan nu ngadoa ente lain eta ente ka mana Masya Allah ya kali Bu barang siapa yang berwudu di rumah dengan baik diakhiri dengan doa dia berangkat ke masjid kita bahas satu dulu sholat maghrib sholat orang teh berjamaah awal waktu di masjid inna bil makna harfu taukid inna allaha wa malaikatahu yusholluna sesungguhnya Allah dan malaikat membacakan sholawat kepada siapa kepada siapa Allah dan malaikat membacakan sholawat kepada orang yang melaksanakan sholat berjamaah awal waktu saf yang paling awal. Jadi sekali lagi kelas VVIP tempat yang paling baik adalah saf yang paling depan. Zaman Nabi diundi, zaman Rasul di Quran, saking hebat saf yang paling awal. Ayah di dia anu berangkat, ayo berangkat di asar. Begitu ka Isa teuing. Itu teh pahalana besar luar biasa. Ada orang yang sampai 20 tahun mendawamkan amal tersebut. Alhamdulillah anaknya luar biasa soleh dan solehah. Itu tolong ibu-ibu bilang, sholat itu berzakah. Orang yang sukses itu Pak Haji Dedi bukan orang yang sukses di bidang bisnis, bukan hanya sekedar di bidang materi, bukan hanya sukses di bidang harta. Kalau ingin saya sampaikan sejujurnya pada malam ini, orang yang sukses adalah orang yang sholat berjamaah awal waktu di masjid. Itu orang yang sukses. Masih kena loba empang, masih kena loba kontrakan, tapi kajajah ku dunia. Waktuna sholat kalah kacicing di imah, waktuna sholat kalah kah udud. Mau ada teh lain udud salah diasuh deui. Allahu Akbar, coba majikan teh ada, ieu lain koma. Salah deui. Waktu sholat berjamaah awal waktu di masjid, ari mama
bapak ge nyaho ganyaranana tapi bapak mamah kudu nyaho ka bapak dan bapak teh asam urat namanya asam urat tunggal adang jadi saya teman asam urat teh tunggal adang vertigo kamu taraweh teh vertigo taraweh liur juga duh ari taraweh vertigo coba eta tungkul opatan main ludo saya teh vertigo kita sholat berjamaah asam urat aing museup kuat aing gapleh kuat banget raja pinuh kubu laut nakeun kan ingin bahagia sholatnya berjamaah. Anda baca santri dalam kitab Kifayatul Akhyar yarfa'ullah barakatan min kasbihim Allah akan mengangkat keberkahan hartanya bagi mereka yang tidak sholat berjamaah. Hati-hati utara kadaya ke masjid jika cai dina daun tali seuhurutna. Anda lihat kan Mekah padang pasir demi Allah jarang hujan jarang di Mekah tapi air Zam-Zam tidak pernah kering ngapoe di alaan kudu umroh kudu ngalaksanakeun ibadah haji dibawa ke Indonesia dibawa ke negara lain teu saat-saat kayak jam-jam berkah fadilah keutamaan salat berjamaah padang pasir di Mekah teh tapi ontak tinggal di baradag doma kadede di urang cukut loba doma baragang nu ngaritna leuwih pegang ti doma kalau baheula mah usaha saminggu 2 kali Sabtu jeung Rebo berkah anak jadi bidan anak dokter ih ari usaha teh kudu jeung usodi jaga salat berjamaah awal waktu di masjid maghrib kita ke masjid panado bahlamanya eling-eling dumur kabeh ibadah ulah berang penting ulah bisina kaburu nado bahlama ini mah kalau pangararium di warnet maghrib teh main PS tapi PS teh dengekeun permainan setan teh. Anda ingin tahu tanda-tanda orang yang tidak disukai oleh Allah waktu habis dipergunakan oleh hal-hal yang tidak berfaedah dari ngekeun tanu sok main game seperti itu nya ajengan tanda-tanda orang yang tidak disukai oleh Allah waktu naseet dianggap ku hal-hal anu teu berfaedah yang tidak bermanfaat sama sekali. Bagaimana generasi kita yang akan datang? Loh, seandainya mereka tiap hari main game, ketergantungan sama gawe, sampai dibawa ke rumah sakit akibat ketergantungan sama game. Ibu teh kudu tegas ke budak teh. Beak waktu dipakai main game. Bu, ibu, suruh suami pergi ke masjid. Masih gitu baheula mah ku palupuh ku papan ku jengjeng imaroh idaroh di ayah makmur baheula mah beres teh salat careurik baheula mah pan kacepet irungna ku palupuh coba jujur di nomor dia jelma anu maut disalatkeun di mana? Orang meninggal di kampung ini disalatkan di mana? Di masjid. Oh, ayeuna hirup taraka masjid. Ari geus maot panghareupna. Oh, asa maet mah dihareup sok tingali coba. Batur nangtung ngagoler saya tahu ini pamit aing. Lain seuri sare kitu wae hirupna. Coba keur hirup asam urat. Ayeuna hirup rematik vertigo. Aing geus maot panghareupna. Batur nangtung ngagoler. Udah begitu datang teh mayit karpetnya nyangun amang kemana wae saya tambah masih gitu sekali we bubuhan maut aya begitu nyata salah kieu ceu coba tuh salah kita cenah salatnya berjamaah itu kan masjid ya eta teh RT sabaraha sih masjid ieu teh RT berapa 2 RT kan 4 RT salatnya di masjid ini Masya Allah ya kali satu RT-nya berapa kakak? Kepala keluarganya berapa satu RT? 70 kalau 7 kali 4 sudah berapa? 7 kali 3 saja 210 tambah berarti 280 ayah subuh 280 direktanya kemana itu kemarin? Asam urat mati ngomong obat RT subuh ke RT acara betul tuh sok bohong coba sigit bararada opat RT punya salat opatan
Ibu-ibu. Tapi ini ada kajian, mohon maaf ya. Kalau pengantin yang baru nikah ada rukhsah. Anda baca dalam kitab Kifayatul Akhyar, Imam Taqiyuddin Abi Bakrin bin Muhammad menjelaskan, bagi seorang mempelai laki-laki yang baru nikah boleh salatnya di rumah. Berapa hari? 7 hari. Diskon, rukhsah, pergunakan fasilitas. Mengapa? Saking mulianya nikah. Saudara poe. Saha pangan mitohana ulah pipilung. Kalau mitohana ya kayak diskon sih mah. Mitohana tuh kamari di pipilung ka menantu pret. Oh ngilu. Mitohana mah ngeus masih diet ngilu ka menantu. Bu, jadi langkahkan kaki kita ke masjid. Ada beberapa kisah. Ada teman, mohon maaf, ke masjidnya lama, jauh, tapi dia selalu menjaga sholat 5 waktu, luar biasa. Ada material, saya punya teman, tutup ketika kumandang azan. Berkah usahanya luar biasa. Ada tukang cukur di mereka. Bagi yang hafal Quran 1 juz gratis. Hari Jumat bagi santri dan anak yatim gratis. Asalnya 1 tempat cukur barber, sekarang sudah mulai 6. Ada teman saya, mohon maaf, mohon izin, dia dagang parfum. Tapi ketika kumandang azan dia berhenti, tidak melayani. Setelah sholat dia baru dagang lagi. Berkah luar biasa. Nunggu gulung wae dunya, teu sholat berjamaah. Mana saya bukti narik nanyakeun tukang sontel. Masih ini berjamaah. Waktu sholat teh ud. Ibu, cuma salaki itu cina kamasi kita tuh sakit udah gede teh. Nya, hari gaple 2 jam kuat, sholat subuh 2 rakaat asam urat. Bisa kesel, dah itu sakit teh kalau gitu teh. Ganong atau kau isi tak ganong sama kamasi kita. Muntah antarkan kena grab paling 5.000-an. Ayah kan grab di dia, ayah aja keren. Kota kalinya antar ke 6.000-an paling kau ya. Ada yang kesukaan karena ojek online. Sebel itu dah. Ayo masih kita kaliwah, masih kita kaliwah tungkul. Cuma masih kita kalebet atau cai-cai. Salat berjamaah awal waktu di masjid. Mari kita lihat tentang kajian salat subuh. Barang siapa yang berwudu dari rumah dengan baik, ya kan, dia berjalan ke masjid dengan tidak tergesa-gesa. Lantas dia melaksanakan sholat sunnah 2 rakaat sebelum melaksanakan sholat subuh, leuwih hade tibatan dunia yang esina. Aya emas, aya intan, aya berlian, eleh KBG kupadilah keutamaan sholat berjamaah. Bagi yang mengerti, nu teu ngarti mah kitu teh. Subuh nanti jam 6. Poe udah hordeng can dibuka. Kalau besok nggak ada kegiatan ngenong da urang mah hayang nyaho subuhna teu barak urang. Ngenong tadi namanya. Ningali juga subuhna teu barak urang. Salat teh santri, orang kaya bukan orang yang punya harta banyak, bukan. Anda ingin tahu orang kaya? Orang yang selalu salat berjamaah di masjid. Coba ini boga mobil, boga sawah, boga kula, tapi dia sholatnya sendiri, fi baitihi munfaridan. Hanya 1 kan? Kita tidak punya apa-apa, tapi kita sholat berjamaah 27 derajat. 27 derajat kali 5 135. Tapi bagi mereka yang kaya tapi sholatnya di rumah hanya 5, bedanya 130 derajat. Anda mesti paham, orang yang kaya itu orang yang selalu sholat berjamaah. Ini gentah. Nikmat mana lagi sih yang kau akan dustakan? Segitu geus boga mobil, segitu geus boga naon ge tinggal ibadahna. Yang kedua nih, amalan-amalan yang bisa mengangkat derajat kebahagiaan dunia dan akhirat serta mengampuni dosa. Waqtadiru sholati ba'da sholat, menunggu sholat setelah sholat. Maksudnya kumaha? Beres sholat maghrib, beres ya maghrib, tong balik itikaf. Nawaitu an ataqifa bihadal masjid sunnatan lillahi ta'ala, itikaf di masjid. Aksiru min tilawatil Quran, perbanyak membaca ayat-ayat suci Al-Quran. 1 huruf 10 keberkahan.
Berapa berkah yang kita raih kalau dari maghrib ke isya kita baca Al-Quran. Yasfa'ani lil abdi yaumal qiyamah, yang akan memberikan pertolongan pada hari kiamat. Salah satunya adalah pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. One day, one juz, 1 hari 1 juz, 30 hari khatam Al-Quran. Di maghrib ke isya tong balik atuh. Jujur, berapa orang di kampung ini yang nggak pulang dari maghrib ke isya, saya mau tanya. Masa saya harus pakai huruf qasam? Wallahi billahi tallahi. Sabara orang di lemur ieu anu teu balik di maghrib ka isya rek nanya. Berapa orang sih bapak-bapak yang nggak pulang dari maghrib ke isya? Apakah nggak cukup kekayaan yang Anda miliki? Nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Baheula lamun boga imah nek berjamaah. Ayeuna geus boga imah kalau ka di imah lain berjamaah. Mun boga mobil nek itikaf, mana buktinya? Boga mobil teh kalau kuda gini ke warung lirik. Boga motor naik berjamaah kalau kau udah gini buktinya. Coba cocokkah orang kaya nggak pulang dari maghrib ke isya? Santri nu beunghar boga imah boga sawah cocok terbalik nu beunghar tah balik ke isya cocok kan geus naon deui bener teh taina nu balangsak rek naon balik eueuhna naon sia. Coba rek nanya rek naon balik eueuhna naon sih rek naon balik eueuhna naon cicing komo eueuhna naon. Pemajikan can balik ka Saudi. Wal tadiru sholati ba'da sholat, menunggu sholat setelah dari maghrib ke baca zikrullah, zikir kepada detak jantung diisi dengan zikrullah, baca kalimat-kalimat thayyibah. Ada 2 kalimat yang mudah diucapkan tapi berat dalam timbangan. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah aliyil adzim. Mudah diucapkan, berat dalam timbangan. Apa susahnya dari maghrib ke isya? Batur mati ngali itu coba di maghrib ke isya. Bahkan ada orang yang dari asar sampai isya hidupnya bahagia, anaknya hafal Quran, juara musabaqah tilawatil Quran tingkat dunia MTQ, juara musabaqah fahmil Quran, juara musabaqah qiraatil kutub, lomba baca kitab kuning. Tuh batur mati maghrib ka isya berkah hidupna teh. Ta ieu ge di maghrib ka isya teh maghrib mengaji, maghrib matikan TV. Ngaji di maghrib ka isya teh. Kolot baheula mah nya di maghrib ka isya teh ngaraji pakai reka petunjukna dengan tina harupat. Aya nu maca salawat nariyah, aya nu maca salawat sifat, salawat ibrahimiyah. Barang siapa yang membaca salawat 10 kali di pagi hari dan 10 kali di sore hari, insya Allah dia akan mendapat pertolongan syafaat nanti di hari kiamat. Gitu. Di maghrib ka isya teh di mau beres salat maghrib nyari barang daang ngodong cai hanot. Kawana yang salah kina ulur deui we ulur. Kopi hidung mantul mantap betul. Coba aku di maghrib ka isya tambah dari subuh sampai melaksanakan salat sunnah isra. Barang siapa yang dari subuh dia itikaf di masjid, dia berzikir, baca Al-Quran, baca kalimat thayyibah. Sebelum pulang dia melaksanakan salat sunnah 2 rakaat karena setelah terbit matahari itu layak melaksanakan seperti ibadah umroh. Batur mati maghrib gakeun ka isya terbalik tambahan di subuh sampai melaksanakan salat sunnah isra. Amalkan sunnah-sunnah Rasul. Baca zikir di pagi hari. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Betul tidak? Itu kan. Bu. Ibu. Bu. Kan selalu dibaca. Ayo beres sholat subuh teh, salawat, baca zikir di pagi hari, masya Allah ya karim, gitu kan. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wa amalan mutaqabbal. Masya Allah ya karim. Pasiha abdi teh ilmu nu mang, rezeki yang baik, rezeki yang hak, amalan yang diterima. Amalan yang diterima yaitu tadi amalan yang sesuai menurut sunnah. Menunggu sholat setelah sholat dari maghrib ke isya, dari subuh sampai melaksanakan sholat sunnah isra itu. Amalkeun tah bahagia insyaallah kita happy dunia dan akhirat.
Keur ngaji mah unggeuk kieu teh beres kitu deui. Lanjut, dawa wudu. Sunnah sebelum makan wudu heula. Barang siapa yang sebelum makan berwudu tidak akan fakir dan miskin dalam kehidupan. Osok ibu meme dahar wudu heula. Naon atuh nu osok ieu teh. Biasanya kan habis pengajian nanti ada makan kan? Wudu heula mal kabagean cuma. Datang teh kadinya satena geus eueuh. Wudu ieu dahar teh coba. Mau tidur berwudu. Wa tizaratan lang tabur tizarah anu barokah. Tukang tani wudu heula namanya papelakan teh. Pan Nabi ge melak korma wudu heula sae ku hasilna. Melak ware wudu heula. Kitu utami mah. Oh sok meme ka kebon meme ka sawah wudu. Wudu deui meme ka sawah teh wudu. Matak sawah lega ke beake ku beuriet. Santri ari ilmu bersih teh. Baca dina kitab ta'lim, ilmu teh bersih, moal sumping kanu kotor. Lamun nek sorokat, lamun nek kerap, lamun nek tasrifan, lamun nek kalokat wudu heula. Ibu nih mau pengajian wudu dulu. Meh nyentuh tak kana kolbu. Apa yang disampaikan oleh penceramah atau pendakwah oleh guru-guru kita sampailah kepada hati, diamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Wudu heula ieu mereka masih gitu ya dilipen maneh. Ngaji teh dilipen heula. Ines lipen teh. Apon aya teh apon? 06 nu alus mah ya. 08 mah rada geuneuh. Ieu mah bibir amucuy udah kadar hutang raweuh ih. Urang mah teh di bedak ka lalaki. Loba nu sohor jelema teh tapi tekor. Motor abdi mobil abdi mah teu karasa cenah kana tanggul. Heuh kana tanggul teu karasa, kana pangal karasa. Kalau baga tuh tempo teh gembek. Mata kadengikeun ngajina ge nyarane we. Dakur teu ngeunah hate. Hampuranya kana nyarane. Ini kana angsuran. Bu, mau makan berwudu, mau tidur bade ka kebon, bade tolak, wudu heula bade tolak teh. Saur guru ibu teh misalnya la tadkhulu qabla salam, jangan memasuki rumah tanpa membaca salam. Baik di jannati rumah ke surga ke rumah yang dibacakan salam. Jangan kau jadikan rumah sebagai tempat hiburan. Jangan kau jadikan rumah sebagai kuburan yang sepi dari pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Ibu baca salam walaupun suami tidak ada, anak tidak ada, baca salam karena malaikat yang akan menjawab salam ibu gitu. Osok balik ngaji maca salam tadi beres pengajian ibu-ibu. Assalamualaikum. Assalamualaikum, dibuka ke salakina. Waalaikumsalam, cium tangan ke salakina. Buru-buru ke papan jati hade goreng ge salaki sarangan menepuk air di dulang terpecik buka sendiri ari ngagogoreng salaki cenah eta. Kudu nama kitu balik ngaji teh, ieu mah lain balik ngaji teh. Panto bumblong. Hayam araras. Salaki teh balik ngaji jadi kieu. Tanu matak sedikit teh teh aya salakina berakhlakul karimah maca salam abus ka imah beres salat isya berjamaah di Masjid Al-Hikmah pamajikan kurang saon satengah cek salakina teh Assalamualaikum. Assalamualaikum dibuka ku istrina. Waalaikumsalam. Pengen teh saya mah. Astagfirullahaladzim. Celaki bener disangka saya mah. Berapa biji? Berapa tadi? Ada 3 ya? Yang pertama melangkahkan kaki ke masjid. Yang kedua menunggu salat setelah. Yang ketiga mohon maaf dawamu. Masya Allah ya karim. Itulah amalan-amalan yang bisa mengangkat derajat kemuliaan dan mengampuni dosa. Tetapi ada lagi mohon maaf satu yang ibu mesti pahami. Ada orang yang selalu didoakan oleh malaikat Allah. Siapa? Orang yang selalu menengok orang sakit. 70.000 malaikat ngadoakeun ka jalma nu sok daek tempat tempokan geuring tah itu. Kudu kersak tempat tempokan teu damang teh. 70.000 malaikat ngadoakeun. Birahmatillah wan maghfirah. Ampuni dosanya, angkat derajat kemuliaanna. Tak kudu daek ya naik tempat tempokan teu damang teh ieu sing getean. Kalau paheula mah ngadidik budak teh urang nyamungan, ngilu nyamungan. Tujuhna cenah kanu maotnya
ngalayat kanu maot lain bohong baheula mah kanu ngajuru kalau baheula mah tempat tempo lain dulu lain deungeun teh ngontrak tapi ngadon ngajuru ceginung teh hayu urang nempo kanu ngajuru pada asar beres rengse pengajian ka imah heula indung teh geuningan bawa bogem wadah kue bogem lagi ecetan asin pahili Pak aya nu mawa bakakak aya nu mawa bodeng aya nu mawa wajib anu ngajuru mah hayang nu amis-amis Pak bener baheula mah kitu kanu geuning teh baca shalawat syifa, baca zikir Nabi Ayub, baca zikir Nabi Yunus. Insya Allah apabila ibu sakit, sabar diampuni dosa. Hei, akan diangkat derajat kemuliaan. Itu tetep anu geuring teh baheula mah. Ieu mah anu batuk ge anu malaria, jelema anu mah baru-baru maklong. Komo kanu bersin mararong anu mah. Baheula mah kanu geuring teh neng sing sabar, seukeun zikir. Baca zikir Nabi Yunus, baca zikir Nabi Ayub, baca sholawat syifa. Ya neng, doa orang yang sakit dikabul oleh Allah. Gitu bakalan mah. Kanu geuring teh. Aya nu ngalongok geuring naon kanker. Oh dulur abi ge maot bedegong ya mah. Atuh geuring teh pake stres. Asal teh tempat-tempat di dia kanu geuring gitu teh. Hah? Saya pisan 70.000 teh malaikat ngadoakeun ka urang. Memandikan, mensolatkan, mengkuburkan, mendoakan, besar seperti sedekah sebesar syuhada Uhud kitu dina kitab Durrah oge. Kudu geten ya kanu maot teh. Mulai mah nu beunghar maot sok pada harayang, kanu balangsak sok pada haremung. Gede jam tekena. Da sok kitu ieu. Anu beunghar maot masa nu bade ngibakan geuneh abdi da nu sok ngamandiana oge. Pedah ieu na gede. Sanu bade ngagali kubur, ku beko beunghar mah. Tereh. Bicara nu balangsak, sanu bade ngibakan abdi mah aya rapat. Maltiasya. Harunya teu boga pamani sorangan. Anu beunghar hajat darakang, anu teu boga sok mau hapekeun. Sok itu ieu kanu beunghar kanu biasa ge datang. Loh sok ku hape. Ai geus kitu teh dipulang ditingali nina sabaraha hiji bedegong. Nah ya mah hape kitu. Kecap pango lain ini panget. Teu tong mau hape balanya olangan. Bu, membiasakan menengok orang sakit. Hadirin yang berbahagia, ceramah saya tadi sudah 1 jam lebih karena saya sedang sakit, tidak bisa lama. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bermanfaat, amin. Kita sama-sama doakan guru-guru urang sadayana, para kiai, sesepuh pondok pesantren, majelis taklim, masjid jami, urang sami-sami doakan sing para siswana, amin. Umarti urang masih memeriogikan ilmuna, leres pisan. Yang kedua mempelai urang doakan sing diantenkeun keluarga anu sakinah mawaddah warahmah. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Daun saja daun nona katurban daun awi teu ayeuna sugan jaga parukman diulem deui. Buah pepaya, buah dong-dong, maafin dong. Buah tomat, buah peuteuy, tamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.